Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Gandeu mugalane na lokaje maya atu mai Gandeu ndiabe ineti maya atu mai Gandeu Professor Arthur Peter Mutharika Mayatu Gandeu a director atwashi Nyamata ataimika baiti anyamata osunga chipani kumakula baka kutalika ali muchipani osatawa abamusi woye mashado atose woye nanga mafumo atu woye ifedose woye tipeleka ulemu kwa inu a director mai Gandeu. Tipeleka ulemu kwa director of youth Bambo Bamusi. Tipeleka ulemu kwa mashado nose muli bano mafumo atu mulandira ulemu wanu. Ine sindidaya nthawi kwanga ndikungokulimbikitsani inu akuno kutondwe amayanzanga ndaona apa amakamba nkhani ya njala akachula njala ndikumakuwa kuvomereza eti kuti kuli njala eti njala ndiye chilendo ngati amayanzanga ati njala siya chilendo imachitika koma njala iyi yomweyo koma iyi njala iyi yaopsa njala iyi yayipa chikuyipisa njala indi chani koma ili lilipo ili ndipo lizaitula osamachita mantha osamaopa koma ikilila chakwelani kumalichula dzina limeneli amayi ndi boma loyipa, boma lovunda, boma lonyasa, boma losunsa. Chifukwa kati boma mmayenera kusamala anthu anu nthawi ya mavuto. Lero tili pa mavuto ndi boma lomwe likusowa chochita pali boma iwo sakudya amayi tiyeni tisachite masewera. Nkhani ili pano ndiyokuti boma lilidani chakwera dani kuti chakwera achoke tikachite zoyenera. Ife amene tili atsogoleri a chipani tiawuze anthu zoyenera za chilungamo, tisatenge anthu kumene mfetu kupita kumakalandira ndalama, tatenge anthu kumene kuli tsogolo labwino la dziko lino. Chinthu chikavuta makamaka dziko likavunda amene lawolera dziko linolo amene amavutika kwambiri ndife amayi. Pano kuwamba nkhani ya njala, mzimayi tusamamva njalayi, mzimayi amakhala chikhutire, amakuta maganizo. Chifukwa palibe chinthu choopsa
chopweteka zimayi ngati kuona mwana wake wachera muta kufika tukolo kusanani mayi sangamve njala tikumvana eti ndiye ife azimayi tiye ndimange chimodzi ndikupempheni mashado inenso kumene ndikuchokera ndine shado tiyeni timange chipani ndale zathu ma primaries ndi democracy ya muchipani cha DPP achitika tiyeni tisapange ndale zonyozana kutukwanizana kuzimenezo ku DPP kulibe kupikisana kuma primaries ndi chikhalidwe chathu chimene timachitira nthawi zonse tisakale chachilendo kumagendana ayi kumatukwanizana ayi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.